Demon. still. 90 agility. Ang ng Ay, bol-bol 90 yan. skill. Ba't pinayagan ng NBA yun si Bol-Bol? Ay, ng PBA. Bawal 7-footer, di ba? Anong yan? Oh, tangina mo 7-3 yun eh. Patry. Triangle ako siya. Sige. What the Okay, bailout? nice. Tail out guard. Yun nga. Kaya nga umarap na ako kagad suave. God left. Pare tayo. Sige. Sige. Stay. Rap, Okay, rap, okay. rap. Cut whirl. Cutting. Good call. Taas pa rin ni Komi, gago. Ano ba dyan? Okay, we're good. Taas mo, amigo. Balik lang ng balik agad. Niya sa Pre. akin. Gago pabalik na ako. Inuntog niya sa akin. Diablo to. Down siya. Showin ko mo lang kasi. Nakalin. Tres Bilang, good. Okay na. Bilang, good. Trabaho tayo. Net pasa siya nga. Tira. My bad. Rotate na, circle. Oh, Ingat. Kinukuha niya na lang yung mga lanes, pre. oh. Tara, game. Game. Buenas naman, putang ina. Tayo mo tayo pag nasot sila. Sige. Tayo, amigo. Wow, ganun talon ko. Goody. I jumped too early, bro. Tayo mo. Tara, iniipit-ipit ka lang. Oh, I-slip ko nga lang ng Nag-board pa i-slip. rin. Hanap ka I-slip ko lang naman. na i-slip. Rap. Shot. Pong. Sige, akin na nga yung PF Pong. Akin na nga yan. Mamaya. Show mo lang. Nice. My bad. Tabi. Hindi lang. Akin na next possession. Ang bilis niya mag-trap, putang ina, naiirita ako. Up down ko lang. Watch mo lang. Patience. Nice. Let's go. Wow. Tres pa yun. Wala, X. Box. Uy! Fuck. Wala pa. Sileven na to, ah. Ay, sorry, boy. Medyo late. Late call. Huwag mo late ko lang, so. Ang ina mo, nabitawan ko sa'yo. Tangina siyang may board pa rin yan. Wala eh. 79 Wala, ata, nabordan 79. niya pa ako eh. 79 board ata yan. Hindi, 85 nga yung defensive niya. Ewan ko kung ilan offensive niya. 79 yan pag ganyan, pag 85. Lima lang, tara. Paso. Thank you. Yeah, Mir. Okay, follow. Gago, swab! Walang bantay. Huwag na, swab. Honesty na lang tayo, boy. Gumagana na naman eh. Rap. Honesty mo lang. Shot. Natin. Dos. Nice try. 10. Tara. Wrapping. Shot. Snow dip, boy. Tara. Stop lang tayo. Tatay. Gising lang. Good left. Wala. Hindi. We're good. Nice T-Wild. Okay. God left. Okay, I'm good. Text mo pa ako. Tanga ba? Ay! Pangit ang lane. Naka na. Try mo.
Good switch bay, good switch bay. Okay, following SG. Mid lang. Akin din. Yan, matang ina Palis naman. na dapat ako doon. Sampo. Ang swerte nila sa board ng puta. Nice shot. Nice shot. Nice pass. Stop. Ayun nila ako patirahin. Tara. Nice disyong! Nice. Nice bait lang. Nice bait. What the fuck? Ang chamba naman na itong bobo na to. Tang ina oh. Sa square. Nice D. Busy. 9. Tara. Tara. Wrap. Cut. Swab. Ayaw na. Okay. Circle pwede. Uy, sayang. Open ka na doon. Nice. Shot Nice, swab. open ka pa rin. 6. 2 stops. Okay. I'm good. Ah, gago. Done. Ready Tablet. drop siyang. Kings. Wala. X-Song. Okay. Shot. Nice shot, Bob. Okay, one more stop. Tatakbo na lang. Good job. Ah! Puti hindi Okay lang. pumasok. Gago. Yung cut mo, boy ah. Ganun yun. Box. Ang kalabas. Okay. Nice. Nice Dex boy. Fine, tara. Tatlo. Dead left. Okay, follow. Sidira. Mid. Okay lang. Okay lang. Box ka ata doon siyang Oo. Hindi. Ikaw yung na-box dun eh. Hindi, na-box yung center. Yung PF, I mean, yung nag-box sa'yo. Gilang. Tara. Oh, ball Alam ko na, ball alam ko mo na. si Swab. Susundan ko na lang kung saan siya Migo. ako. Balik shot. Shit, tangina dito mama. Okay, kuha SG. Akin try X square. Square. Akin Yan, PG, yan, akin yan. PG. Quick pick, wala. Tang ina, my bad yun ako. Yun. Pumutal lang. Tintib. Okay. Panay meaty. Bumugulay. Hee! L2. Nag-delete. Akin. Corner, left. No, Playing 2. Yeah, patay ako kita. boy. Huwag mo na yung tambayan, Migo, pag walang corner. Kaya mo na yung nasa wing. Para hindi na mawala yung Playing tuman 2 sa ako akin. Hindi, kaya nga. Dalawa Doon yung naman si open Swab. dun sa corner ko. Ay, okay. Iwan ko na lang din pag ano. Tiwala ka rin. Hindi mo pwedeng laruin lahat kasi. Copy. Right. Nakatik. Wala. Ino oh. Hindi. Wala tik. Pinching lang. Open yan. Ang late ng talon ko. Tara nga. Ina. Putang inang PF to. Early pa rin. Gago pati yung PG nagbabox. Wala. Gadi. Di boy. Pwede square ah. Prese. Corner switch, Overload God mo. left. Overload mo. Copy. Lang, L2 muna. Open. Triangle? Wala Yung na. pumapasok.
Tara, tara. Pangunin mo nga ulit tong PF. Ano ulit? Yeah. Just square. Ano yung square? Nice. Pretty. Wala na. Kings. Okay. Nice. Wala. Ang Oh. ina. Open! Nakrab ako gago. Overload. Overload ulit. Overloading. Ready square ba yun? Wala na. Katik. Okay, tara. 11. Tara. Eleven, Bola, bola. eleven, Habol lang. eleven. Tala. Wait, Unti wait, lang, wait unti lang. lang, unti. Square ako. Wala. Wala. What the fuck? Fuck! Huli ka. Yun, kuha ko. Lang, Ready square. isa ko dyan. Sayang. Okay, reset lang. Extra. Nice. Basta. Katik. Okay, 9. 9. Okay na yun. Unti lang yan. Tara. God left. Stay ako sa overload ah. Following. Natin. Good boys. Nice. Okay, Tara, 9. Bola natin ulit pa, pre. Bola. Ayaw nila ako tirahin. Paint lagi, gago. Diba? Kita mo, kaya ang hirap mag-board eh. Kaya, hindi, ganito na lang boys. Wala mo nang lilik, pre. Wala mo nang lilik ka. Oo. Wala mo nang lilik. Kasi kita niya naman, boy. Tatlo. Bumaboard na yan, no? Tatlo na yung board nung Kahit PF. i-box ko yung center sang may TF. Box tayo. Open. Nice pass. Nice find. Early. Oh! Lo. NT. Wah. Foul! NT. Shoot mo, Migo. Kita. Shoot mo. Tara. Ganun. Naka- Tara, 10. 11. Apat na to. Corner switch. God left. Square left. Overload ako. Tang ina mo. Shot. Shot swab. Nice one, job. Tara. 8 lang, oh. Tara. Sige, binibigay ko naman ah. Sila pa rin yan. Open, sayang. Triangle. Lan. X. Shot. Nice shot. Tara. No trees. Crush. Ulihan na, Nice Shong. D. X. Ready square ah. Wala na. X. Pat yan. Clear pat yan. Sige lang. Fake wrap shoot bro, hanggang gitna. Fake wrap hanggang gitna. Shot. Uy, yo. NT. Takbo lang. Pick. Wala. Good board. Ready square. Okay, kita ako. Hala! Triangle ako, Shong. God left. D. Game good. And then Pasahan niyo ako ng roll, boy. Open lagi, oh. Triangle. Pass mo ko. Tira. Tira mo. Tara, pasahan mo ko lagi ng roll, pong. Promise, open lagi. stop. Promise, open lagi. Inaangatan ka niya sobra. Tinatrapper ka ng tinatrapper.
Yan ako. Good jump, good jump. Next yung. My bad. Hindi ko na makancel yung paso, man. My bad. Corner switch. Good luck. Tara. Ayan, pag umangat siya po nga. Babalik ako. Wait lang. Ayan o. Diba? Pinipilit niya yung dropper. 5. Tara. Come on, boys. Can do this. Nice try. Masya wala ako. Nice. Migo, sobrang taas yun naman. Hindi naman titira ng Yeah, mga port yan eh. Yan, nag-steal siya. Pinas, nag-bomb pa ako. May iba. Tara. You're good. Pito lang naman, pito. Ay, gago ka. Nag-square ako. Ingat boy sa Tara, square boys. tingnan Tara, muna tayo. tara. Honest din nyo lang boy. Sleep siya. Tangina, Tulog. bakit? Cut mo siyang. Lago na. Ba't na, ano ako? Oh, ball siya. Sleep. Catch what? Nice shot, 12. 10. 10. Yan, may take two dyan. Okay, play high. Uy! Gago. No! Wala. Good bird. X! Puti na lang. Wala na. Open Migo. Shot. Please. Po, kinang ina mo. TNT. Ano ba yan? PSG. Inang. No. Ganda. Wala na. Yan na naman tayo matatalo, Brad. Nasabi ko na dati. Sub ko naman. Nawala, gago ka. Nawala yung take mo. Sabi ko kasi, kinang. Okay, tara, try pa. Mahaba pa. Stop. Di ako tatalon, bay. Wala. Box mo konti, Miko. Huwag ka dumiretso ng corner. Kaya. Ang ina to nagtitribble. Goodie. Huli. Gago, hindi binigay. Bird. Here pa. Fancy. Diba? Huli pa rin, oh. Okay, follow. Okay, I'm good. Ready. Oh, I'm good. Bailot. Tang ina mo naman. Cut right. Follow tayo. 20? Good take siyang. Cut right. Follow. Ina naman na ito. Talaga mahuli. Uy, rep! Fuck you. Blocking.
Got right pa rin. Ah, no. Akin yan. Open. Putang ina. Good day. Good board. Shit. Tara. Pababayin natin. Putang ina. Ina. Ina, putulin ko na lang ang taliri ko. Buburat ako dito. Putang ina tao. Sunward. Hindi. Ina mo? Wala na. Putik. Very square. Shot. Hindi. Pwede. Di ba nasa ibang bansa itong tanga na to? Sino? Si Yomi. Bading ang putang. Pa-drop tayo, bay. Crap ako? What the? Kaya matrapper yun. Di ba L1? Yung ano? Oo. Well, i-hold ba yan? Na ako dun. I-hold yan. O top Ah. lang. Hold. Shot. Good word. Early. Shot. Wala. Napindot ko lang. Hindi. Pwede. Wala to. What the? Open. Ay. Buo putang ina no.